En wonnerschéine gudden Rebonjour an dann si mer erëm nees hei. Hei, ech sinn extra e bëssen nach duerch d'Géigend hei gestapft, fir fir d'Doten ze fannen. Yay, a lo hu mer en zweeten, zweete Kristall. An jo, mir missen da erëm do heem goen. An jo, ech hat, sinn hei ëmmer esou e bëssen esou ënner Waasser gaangen, fir ze kucken, wou grad eppes ass, well se och ënner Waasser liichten. Da gesäit een se besser. An jo. Kënne mer elo vläicht weidermaachen? Wa mer elo schonn dat kënnen alles kënne maachen, wat mer brauchen, de Purifier etc. Pp. Dann kënne mer schonn direkt d'Betweenlands verloossen, ouni dass mer elo groussaartegen Tamtam haten. Dat wär eigentlech cool. Awer ech bezweifelen, dass mer do elo schonn all zu schnell fäerdeg hunn an deenen zwou, dräi, véier, dat hei ass elo déi véiert Folg. Esou schnell fäerdeg sinn. Ech bezweifelen et éierlech gesot, awer d'Hoffnung stierft. Ah jo, hei. Eent an zwee. Emol zwee Eemer Waasser. Wäerte mer wahrscheinlech brauchen. Up, komm mal, up, do. Oh. Erof, oder? Ja, hei ist just, just UFO. Sword. Sword, Sword, Sword. Oh. Okay, hei wär et lo direkt erofgaangen. Ei, ech haassen den Drecksmod do. Ech haassen se op den Doud. Ah, yeah. Okay, hei, äh, hei wär et erofgaangen. Okay. Ähm, haassen de Mod. Iergendwelche Grënn haassen ech en. Okay, zréck bei eis Basis. Da machen wir dann lo mol alles, wat mer maache mussen. Och. Guten. Schleek. Looss mer d'Schleek mol liewen. Schleek kann jo net dofir, datt dass mir a säin Ökosystem agedronge sinn. Geet jo schonn duer, datt ech e Fräsch gekillt hunn. Oh dajee. Ah, merci. Léiwer duerch d'Waasser wéi, wéi dat anert. Komm. Äh, nee. Wéi gesot, mir hu jo scho, mir hu schonn ee fir d'Smeltery ze maachen. Ran hei. Hoffen wir, dass wir lo net rausgekickt. Rausgekickt. Nee. Whatever. Okay, dann ähm, fänken wir mal un. Mir hunn dat doten, ja, ech hunn hei e bëssen missen, ja, for a rotten food, well ech eemol eben do e bëssen hin an hier geswitcht sinn, ähm, huet e mer, ja, alles zerstéiert. Ze deen ass. Gutt, ähm, dann lo mat L fir den, ähm, den Aqua hat mir jo gekuckt, den Okta, den Oktagon, gell? Fir deen, ähm, wou hunn ech deen, an wéi eng Täsch hunn ech dat elo gestach? Déi. So. Raus domadder. Raus domadder. Ähm, all guten Sachen, wo ich lo brauch kéint, hol ich lo mal hei raus. Recht brauch ich net. Gut. Ähm, dann machen wir lo Batman. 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 So. So, an. So. Ja, da kann mat iergendeppes kann dat beschleunegen an hei an do a blablabla bliblablub. Interesséiert kee Mënsch. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Gutt. Dann hu mer déi och. Dat heescht, wa mer deen, den Okta, Octaling do hunn. An da gesi mer, wat mer aus dem Octaling do kënne maachen. E Purifier. Purifier maache mer zwee, mer zwee dovunner an dat up, up hu mer dat och gemaach. An da maache mer elo de Purifier. Wéi gesot, mir maachen hei am Betweenland just dat Néidegst, wat mer brauchen, fir. Fir meng Déngen hei ze kréien, fir mäi Kristall ze kréien. An hei just dat Noutwendegst. Kënnt Iech net virstellen, dass, dass déi komplett Landschaft mir hei sou richteg um Aarsch vorbäi geet. Kënnt Iech net virstellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Mir goen nach e bësse Waasser sichen. Ähm, déi aner Säit hei. Da jö. Do an do. An do. Gutt, an dann huet dee lo do dra gemaach. An dann kréien ech endlech mäi Kristall eraus. Dann maan ech och deen dote Kristall nach. Kucke mer mol, wat mer hei nach hunn. Do hu mer nach, do hu mer soss nach eppes mal aus dem Dingen do maan, aus dat doten. Äh, ja, Schëpp, Waffen. Oh, wat ass dat denn? En Infuser. Mir hunn vläicht en Infuser soll brauchen. Wéi gesot, mir geet just am X-Match, wéi geet et mer, dass ech déi un d'Lafe kréien. Dat ass mir e bësse kackegal. Hei. Ech sinn elo souguer och sou wäit, dass ech hei eng Këscht maan. An alles raschmäissen, wat ech net brauch. Ähm. Firwat hunn ech déi Quest elo net fäerdeg? Firwat hunn ech déi Quest elo net fäerdeg? Dat misst doch eigentlech en PD ginn. Ähm. Destroy an Ilode Ilorium. Ma Ilo. Iddi, Iddi, iergendwéi en Iddi. Dee Betweenlands ass eppes, wat mer zum Beispill net gefält, mee dat ass an der Rei. Jiddwereen huet da eppes, wat em gefält oder net. Mee Betweenlands ass definitiv net menges, soen ech éierlech, wéi et ass. Jo, dat hu mer gemaach. Rock Bottom. Dach do. Set most on fire with an iron ingot. Äh, onlogesch, mee okay. Äh, onlogesch, mee okay. Ähm. Et huet nach den 3 Stonne bis fäerdeg ass. Okay, bah whatever. Äh, rotten Food. Ähm, obwohl, ähm, den hunn ech mat. Dat hunn ech och mat. Dat hunn ech riwwer a meng Welt. Dat hunn ech mat a meng Welt. Dat loossen ech hei. Dat hunn ech mat, well dat iesse kann. Dat sinn alles Saachen, dat... Ah, obwohl, komm. Dat huele mer och mat. Dat kënne mer gebrauchen. Upp. Do. Äh, ja. Ähm. Jo. Äh, wow, okay, hei kann och nach. Kann ich am, am, am menger Welt kann jo apaken. Gut. Okay, an de Rescht geet mat a meng Welt. So, dat hei rop an do hu mer en. Gut. Äh, ja, an déi Fakelen hei. Lass mer ee komplette Stack mol hei. Déi aner huele mer mat, déi maachen anscheinend méi hell. An jo, dat war et dann. Géif ech soen, gi mer erëm an eis Welt. Mhm. Dass mer meng Saache fäerdeg maachen, déi ech brauch. An da geet dat schonn. Yeah, e Controller, e Controller, up, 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 up. Ah, ech freeë mech, wann ech endlech lo maache kann. Ah, ähm, versiche mer einfach mol, äh, net do, sondern do rauszegoen. Mer richteg? Ah, dreet. Ass awer net schlëmm. Schlëmm. Jo, dat waren d'Betweenlands. Jo, ech, ähm, richteg gecheatet hunn ech net. Ech sinn zwar creative gaangen, mee awer Gehollef huet et mer elo net vill, genëtzt och net, well ech nämlech déi Monsteren do net konnt killen, wou ech gebraucht hunn. Brauch ech déi iwwerhaapt nach, déi Hearts of the Swarm do, wéi déi heeschen? An jo, awer kucke mer mol, wat mer do mat Aqua kënne maachen. Aqua Jam. Aqua Jam. Jo, versenkte Zigel brauche mer an dat doten, da funktionéiert dat. Gutt. Just 8 versenkte Zigel an dann geet et weider. Da geet et up, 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 up. Kucke mer elo, ob mer dat awer och nach hunn. Wann net, stelle mer et hier. Mir hunn jo Maschinnen dofir. Geet dat schonn. Hallo? Ok, säit ech lo am Bitumenland war, mécht e mer Problemer. Weess net firwat. Hunn ech hei iergendwou versenkte Ziegel? Ech weess nämlech lo net, ob ech der hei hunn. Wann net, da muss ech der hierstellen. Ah, hei sinn der jo. Up. Wow. Mhm. Ja, ähm. Okay. Doten. An do hu mer elo eisen Déngen. Ähm, doten Gem. Dee gëtt einfach mol do eragestach. Da hu mer elo eisen Uewen un. Ech fange mer den Uewen net direkt un. Fange mer den Tinker-Uewen net direkt un. Feelt. Feelt een. Da kucke mer mol, ob mer den Uewen ukréien. Ass nämlech laang, laang hier, dass ech een Tinker-Uewen ugemaach hunn. Ganz, ganz laang hier. An. Ähm, wat, wat feelt mer fir den Ting? Wa, apropos, wat hunn ech iwwerhaapt elo, elo gemaach krut? Loosse mer mol esou soen. Ähm, gi mer kucken, wat mer iwwerhaapt elo an dem, an der Age hei hiergestallt hunn doduerch. Mir hunn dat, mir hunn dat, mir hunn dat. Mir mussen just nach e Kompass maachen an, jo. Firwat geet meng Tinker net? Vläicht heimadder ze dinn. Äh, probéiere mer mol ein niewendrun ze setzen. Theoretescherweis dierft dat elo keen Ënnerscheed maachen, nee. Ähm, äh, Buch iwwer Tinker. Wou? Goe mer Buch iwwer Tinker sichen. Gesinn mer wat mer maache mussen, wéi dass dat funktionéiert. Tinker, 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 Tinker. Also ech hat eng, hat eng eng Smeltery lafe krut dowéinst. Ähm, misst et eigentlech nach wëssen. Nee, meng, meng Bibliothéik ass hei uewen. Eng Bimbliothéik. Äh, wat hu mer do? Äh, nee. Do Schmotz. Materialien und du. Dat ass Tinker. Okay, gutt. Ähm. Okay. Ah, ich brauch nach die Ausgüsse brauch ich nach. Okay. Ähm, der muss, der muss nach herstellen. Okay, I see, I see. I see, I see, I see. I see. Brauch ich awer trotzdem dann nach der Seared Bricks hei. Brauch ich trotzdem nach hei. Ähm. Dat dann. Ah, dat ass en Heater, deen. War schon net méi déi Hand, deen hat. Gut, hu mer einfach lo méi geholl. Ähm, ja. Tinker. Net do, sondern do. Wat hu mer dann hei? Versenkt. Versenkt. Versenkte Ziegele. Wat hu mer do? Wummeren, Wummeren. Äh, nee. Wat kann een doraus. Hu mer se elo. Natierlech net déi! Oh, Trottel. Déi brauche mer. Äh, wat maache mer da sou? Sou. Äh, da setze mer déi heiten emol schonn hei dran. Déi brauche mer nämlech. Da maache mer hei zou, gell? An dann giff ech soen, huele mer hei. Doten an da misst et klappen. Nee? Funktioniert. Ähm, firwat funktioniert mein Tinker net? Wéinst et funktioniert. Och net. Why my tinker is not work? Why my tinker is not work? Why? Wie, wie, wie? Vivendi, Vivendi, Vivendi. Dat funktioniert net. Ah, okay. Ähm, simply. Ok, hei ass och mol erkläert wéi ass mat dem Modifier. Ähm, ja, Modifier brauch ech awer net. Ech muss kucken, dass ech meng Tinker elo un d'Lafe kréien. Mol dat mat dem dote, wou dat funktionéiert. Ass et déi, dee Modell? Large Struktur. Okay. Ech muss vläicht den doten man. Pass op. Ähm, e. Muss ich vläicht dee maachen? Ah, do hunn ech awer och esou een Gem. Okay, dann äh, kucke mer mol mat deem Gem a mat, mat deem Furnace. Da probéiere mer déi doten dann. Pff, mir hunn d'Gems jo, fir wat brauche mer soss? Anerwäerts gi mer se erëm sichen an, an de Bet Betwanland. Eemol. Dann Furnace gi mer nei Steng huelen. 4, 5, 6, 7, 8. Ass et déi grouss, wou mer, wou mer dat gemaach hunn? Hat mer déi net gebraucht? Ech, ech weess et elo net. Dat fanne mer elo, fanne mer elo direkt eraus. Ähm, hm. Gutt. Ah, dat mat 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Also ass hei d'Mëtt. Da misst et jo hei lo domadder funktionieren, oder? Och net. Oh, eh, Jong. Muss ich hei uewen hisetzen. So, an dann den heiten drënner. Dee funktioniert och net. Zum Glück ass mein Englesch esou gutt, dass dass dat heiten net. Ja, do gesi mer de from to bla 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 bla. Do hunn ech jo Number of larger structure 2. I can äh, Minimum 2, dat stëmmt. Ech hunn e Glas, ech hunn en Dingen. Hmm. Is your fucking problem. Do. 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 Ähm, do hei d'Saach mol ewech an hu mer ëmmer déi mol erëm hei bäi. Déi brauche mer. Giff soen, ech kucken, dass ech dat lo ähm, mat dem leschte Versuch, wou ech hei maachen, kucken, dass ech dat iergendwéi an d'Lafe kréien. Esou. Nach hei uewen driwwer. Funktioniert och net. Wat funktioniert net? Wir probieren mal nach den allerletzten Ding so. Äh, so. Wann ech just so, so un d'Lafe kréien, dann, dann ass et och an der Rei. Haaptsaach ech kréien en un d'Lafen. Kréien se un d'Lafen, meng Smeltery. Dat war dat an dat war dann do. Keng Ahnung. En tout cas, ähm, ech kucken, dass ech déi un d'Lafe kréien an da bei nächste Kéier, ähm, ja, Moment. Nee, nach ëmmer net. Okay, ähm, da kucken ech, dass ech se un d'Lafe kréien, da gesi mer eis bei nächste Kéier erëm. Tschüssikowski a vu mir en wonner wonnerschéinen Have a nice day. Tschüss!